Momo noklibe. Heita thasa. Nangdi kaya da nungairiba. Ita nangdi nanggi nungsibana luna tawbibra. Khoithumlaba khonjelna nungsiraba wahaina nausum isai sakpiduna nangbu nausumbibra. Nanggi nungsibagi tampakta nungaina tungkhol tanbra. Ai khangi mana nangbu luna nungsina tawbiramgani haiba. Adubu aidi aigi nungsibana miraibire. Mapoksimagi aibu inthokbire. Mapok khudingda aigi sak uttanaba aroiba yathang pibiramle. Leipungi angauba kundo parengi mahut thaurina mahut sinduna aigi ngaksamba mahakna hukpiramle. Mahakna tambiramba nungsibase kaina maisadi ithanta langkhau. Sinthariba pirangsisu leithokpinaba kana leitre.